Hulahula. Antong di partingkian on, asa tung tangkas mangkatahon di angka parbue laos sihatahononnami. Dua jumolo ma sampang tubu mangkatahon. Pe tutu hita maringanan, tongtong do sada rohanta. Mauliate ma di Debata, sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna di hita. Ima tutu. Di angka sada ni roha i. Songon i ma nang di hamu amangborunami. Gabe rajanami. Di haroronami nangkin huboan hami mandapothon hamu boras di tondi. Anggiat ma tutu dijalo Debata tamiangta, asa dohonon do songon nidok ni natuatua, asa pir do batu Angkola simonangmonang di jolo ni tapian. Di haroronami tamiangnami hulahulamu sipitu ama saluhutna. Sai pir ma tondimu, lujuluju nang angka panama. Ima tutu. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita tong mangolu, digokhon tondi ma angka na denggan. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami. Tu hamuna bona ni hasuhuton. Dison ro hami marga Manurung hulahulamuna. Na pasingkophon digokhon dohot joujoumuna. Apala di tingki on. Gabe rajanami, gabe. Ima di na pajongjongkon rumah tangga na baru berenami, las rohanami. Hami pe marpangidoan ma tu Amanta Debata anggiat rumah tangga sitiruon, solu ni poda di jolonta, lumobi di jolo ni Tuhanta. Ima tutu. Nangkaning huboan hami songon parbue pir. Songon tanda ni las ni rohanami, dohononnami songon hata ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul ma pansamot. Pir ma tong tondi ni angka berenami, lujuluju ma nang pansamotan. Ima tutu. Songon i ma muse nang di hamu angka amangborunami. Dohononnami songon hata ni natuatua, andor hadungka togutogu lobo, andor hatiti togutogu roha. Nang saur matua hamu saluhutna angka amangborunami. Sahat tu na maritogu, sahat tu na marnono. Sahat tu na marnono. Pasingkophonnami hata ni songon parbue i na huboan hami. Adong hata ni natuatua, sititik siompa ma inna, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarboannami nangkin. Silas ni rohanami parbue na pir tu hamuna apala di tingki on. Amanta Debata ma anggo manggohi pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma hata na boi pasahat hami sian hami marga Manurung dohot. Lobi di angka na uli ma hami di hamuna pargellengonnami. Gabe, gabe ma hami sian tulang na robut Sinaga, alai gabe ma jala horas. Hata ni ompunta sijolojolo tubu, gokhon do sipaimaon, joujou do sialusan. Ima tutu. Di hamu amangborunami. Gabe rajanami. Sahat hami di pogu ni alamanmuna, ima na nigokhonmuna. Ima na marmula ulaonmu di bagasan tingki on. Na manjalo pasupasu, mardongan saripeon ma hape berenami sian tonga ni huria i. Ima tutu rajanami. Dibahen i, bintang hamu saluhutna horong ni angka hulahulamuna. Suang songon i dohot di angka naung pinasahat ni angka hulahulamuna, songon angka parbue na pir, anggiat ma tutu sai manjangkon ma tondimu di hamu saluhutna pomparan ni amangborunami. Ima tutu. Didok situatua, balintang ma pagabe na tinabotaboan, arimu ma gabe, ala denggan do hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Songon i ma songon hata ni parbue pir na sian bona tulangmuna marga Sinaga. Otik so sadia na boi pasahat hami tu hamuna amangborunami, sian Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Sahat ma solu, tinogu ma tu bontean. Sahat ma ulaonta on, luhut ma hita horas jala gabean. Songon i ma sian bona tulang marga Sinaga. Di horong ni sude hulahulanami, tulangnami, di na mamboan sipir tondi. Na marbingkas rajanami, na manjalo pasupasu beremu dohot borumu sian bagas ni joro ni Tuhanta i marhite naposona. Laos dison do ipatupa hami rajanami di na laho manjalo dohot mangalehon annon tu hulahula i marga Sinurat. Jadi rajanami, asa songon na nidok ni natuatua ma, bagot na marhalto, lelatan di robean, horas hami rajanami na manjalo sipir tondi, tu gandana ma i raja i, singkat ni na mangalean. Asa hupaimbal hami di tangannami laho mangampehon pasupasu tu pamoruonnami. Didok ni natuatua, asa Sianjur do mulamula, panatapan do anggo di Parapat. Bahen ma amang gondang mulamula, laos disi ma dohot di angka sangkap. Bahen ma. Bang baru, Ro ma hami tong marsomba tu jolo ni raja i. Ndang sundat bulung yang so sangkot jadi balian. Ndang sundat uhum nami raja nami, ala so sibaenon do sorian. Ro ma hami tu raja i laho marsomba. Jadi di hamu parmusik nami. Na uli tulang. Baen ma jo gondang somba i, apul-apul Debata i ma jo. Didok ni natuatua ma dohonon nami, asa tinari ma hotorhotor ansian somo, pamoruon ma i antong di balian, ro hamu manortor angka dohot pasombahon somba, siangkup ni i angka amangboru tu angka pomparan ni namboru nami na hinan tu angka na umposo. Di dia pe hamu maringanan, disi ma dapot parsaoran. Antong nuaeng sabe-sabean nami ma hamu amangboru. Didok ni natuatua molo ro hula, pamoruon manomba hulahula, naeng do paherbangon ulos sabe-sabe. Asa anggiat jumpang songon na nidok ni natuatua, asa binuat ma ho toras bantiang ni sopo di balian, nasa halak na burju marnatoras dohot mardongan tubu, dapot ni i do angka. Antong mangarade ma hamu amangboru. Antong marhite kondisi, asa jumpang sabe-sabe. Molo tu hamu angka na mardongan tubu saluhutna, hata ni natuatua ma husangkupi hami. Antong asa didok ni natuatua, asa balintang ma pagabe situmandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe angka na marhahamaranggi, denggan ma hamu marsitaonon. Antong tu jolo ma pahompu nami. Langsung di dohot bere dohot. Sariada ma tu pusuk ni simarlasuna, horas ma hami sian hulahula pasahathon hinagodang tu hamuna. Tubu ma singkat ni pinasuna di hamu. Sidok boti ma raja ni amangboru, adong dope sidohononmu. Raja nami. Diutur dangkadangka angka dekdek ewengeweng. Ro raja i manortor huhut mamasumasu anak nami, huhut mardongan hepeng, mandok mauliate godang do hami raja nami. Jadi siala ni raja nami, atik boha ro ahu pangidoan ni raja i dope, raja i dope, raja nami. Asa tinahu do multium inang ma hasingkopan tu panuhatan. Ai ma maksud i tio, baru menang dohot tu hasahatan. hami tu gogo ni alamanmuna on. Dohonon nami ma hata Batak na mandok. Raja nami. Songon dia be nangkin. Santabi raja nami. Jadi hombar tu angka dongan nangkin. Nunga parmisi au tu angka donganku sabarita di suasana na ro. Hombar hami cari waktu na buka hami. Gabe na uli raja nami. Ya, horas. Pir ma pongki, tarlumobi pasal. Pir ma tondi muri on na. Tarbana ma nang pasahaton. Emma tutu. Balintang ma pagabe tu mataniari. Ari muna gabe na marhahamaranggi, gabe hami denggan do pasahaton. Emma tutu. Ujung nai ma sahat solu sahat solu. Sahat hita ma ulu i. Sahat hita ma tong na manang pasahaton. Emma tutu. Ro do hami marhabutarbutar, hona ni ari muna. Mangalehon pasupasu. Alai saonari. Na penting saonari, dos rohamuna i, dos rohamuna. Gabe raja nami, gabe. Asa hona angka di boi, kan gabe. Tidak kawan. Ari muna gabe, muna harus muna. Emma tutu. Emma tutu. Jadi, udah kita, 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 jadi, hamuna, na tolu, dos rohamuna, dos rohamuna. Hoa masita, hola manganan. Molo burju, hoa marhahamaranggi, tau begitu. Gabe ompung. Jadi, hamuna, jadi, para apa? Coba saya duduk, tapi tidak perlu. Aku tahu, tidak perlu, tidak perlu, tidak perlu, tidak perlu. Ari muna gabe, muna harus muna. Begitu. Tidak kita tutup, kita tapian. Dunia mana kalau tak persaulian. Emma tutu. Jadi, ari-ari di mana ada hari Jumat. Dua gabe hari Jumat, soalnya gabe hari Jumat. Jadi, waktu turun rai. Emma tutu. Roha. Jadi, di kami so parbue pir. Asa dohonon ma hata ni situatua. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, sai jujur ma angka pansalongan. Emma tutu. Pinangkit hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma rap parsaulian. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Eleng ma hita mangolu saluhutna, sai sahat ma tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. I ma hata sian hami. Nang di hita saluhutna. Digokhon dohot jojomuna, ro do hami marga Sihaloho. I ma di las ni rohanta apala di partingkian on na manjalo pasupasu pardongansaripeon. I ma ibotonami dohot laenami apala di sadari on. Adong do dibuat nantulangmuna parbue pir. Asa hatana i, pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna julujulu tu angka panggabean. Sahat solu, tinogu ma i tu bontean, huhut ma tong di rondang ni bulan. Nunga sahat tu ulos sadari on na manjalo pasupasu pardongansaripeon. Ibotonami dohot laenami, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Mauliate. Nami di sude hamu angka horong ni hulahula nami. Di naung ro raja i mambuat sipir ni tondi, hipas do raja i, sonang hami raja nami mamereng hamu. Alani ma raja nami, didok natuatua. Bagot na marhalto, niagatan ni robean, horas hami raja nami na manjalo sipir ni tondi. Tu ganda nami raja i singkat na mangalean. Dia buka musik kami. Baen ma gondang na marmusik. Banyak banget. Salam siap, salam siap. di huta on. Horas pir ma on tu boru nami boru Dolok Saribu. Horas pir ma on tu boru nami boru na dakdak. Boru nami Raja Sitorus. Raja nami gabe. Nunga dipasahat hami nangkin i ma parbue pir na diboan ni angka nantulangmuna. Asa hata ni raja nami, asa titip ma ninna siompa hodong las ni ruma. Tung songon i pe boras pir na boi dipasahat hami apala sadari on. Debata ma na manggohi di angka pasupasu. Pasahat hami tu boru ni alamamuna on. Adong songon hata ni na matua na mandok: Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna keluarga ni marga Sitorus. Lujuluju ma. Raja nami. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua. Asa sude ma hita diparorot. Sahat solu tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat boras sipir ni tondi songon hami hulahulamuna dipasahat hami di keluarga Sitorus. Sai sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami raja nami, lujuluju ma pangomoan. Ima tutu. Bagot. Na uli tulang, na uli. Manortor nami di boru nami. Baen ma jolo hami Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang mulamula las na domu tu gondang somba. Baen ma gondang somba i na hombar tusi. Sititi ma ninna sihompa, hodong las ni ruma. Tung songon i pe raja nami, na boi somba ni uhum nami, songon sringgit sringgit sitio suara pasahat hami, Amanta Debata ma tong na manggohi pasupasuna. Tong do ingkon mulak. Tidak. Tong ro nangkin marsomba uhum tu hamuna, tu jolomuna. Ro do hamu tu angka hulahula nami saluhutna. Dipasahat hamu songon ringisan tu suara sipalas roha nami. Hami pe tong na mandokkon raja nami. Asa bagot ma tong na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami marga Sitorus na manjalo. Tu gandana ma tong di hamuna pangalusi. Ro ma hamu, boru nami. Tu hita saluhutna natuatua ni huta nami. Rap mangkontrol hita ma. Di amanta raja, inanta saur soripada. Ala dung rade sipanganon di jolonta, adong do songon hata ni situatua na mandok, so sititi ma na siomba, dung las ni roha. Tung songon i pe sipanganon na parhatop. Debata ma manggohi pasupasuna. I do turpuk hamu ma di hamu amangboru, pasahat hamu na tu hami. Di hita natuatua na adong di huta on, rap mangkontrol hita. Pasahat hami songon tudutudu ni sipanganon, i ma na marbingkas ma i di na manjalo dongan pasupasu pardongansaripeon ni anakhon nami, i ma helamuna, borumuna, gabe parumaen nami. Sian bagas ni Tuhanta i, marhitehite naposona. Sonari raja nami, pasahat hami ma songon jambar na gok tu hamuna hulahula nami. Adong do hata ni situatua na mandok, raja nami, sititi ma na siomba, dung las ni roha. Tung songon i pe jambar, manang jambar na gok dipasahat hami tu hamuna saluhutna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma na dohot Tigaras. Nunga dipasahat hami songon tudu ni panon, saur ma hita panggabean, saur nang tu parhorasan. Boti ma, jalang, jalang, jalang. Salam sehat, Mas, salam sehat. Jalang. Oke, anu pe hita masijalangan. Borhat ma jo hita, asa tapasang dikit dah. Saripeon, boru nami dohot hela nami. Jadi dison hami hulahulamuna ro, mambuat dengke na tio, dengke simudurudur. Tung songon i pe raja ni boru na boi tapasahat hami, asa mangudurhon anak ma tu jolo, mangudurhon boru. Tuat hamu tu dolok dapotan mal na tio, nangkok hamu tu dolok dapotan parbaganan. Songon i ma boru, asa tintin ma siompa, dung las ni roha. Tung songon on pe dengke na tapasahat nami tu hamu, Debata ma na manggohi. Asa sahat solu tinogu ma tu bontean, huhut ma tong di rondang ni bulan. Sahat ma tong keluarga na imbaru, i ma boru hela nami, huhut ma tong tu jolo on diramoti Tuhan. Pinasahat ma, huhut hamuna. Dison ro ma hami tulangmu songon pasahathon dengke simudurudur. Sai udur ma tutu, udur tu hamu, mangalilahon solumu. Dohot dengke sitio-tio, sai tio ma paninian. Sahat ma tutu na niluluan, dapot na jinalahan tu joloan ni ari on. Ima tutu. Sai pasahat hami dengke sitio-tio, sepanjang umur ma, sahat tu panggabean, sahat ma tu panggabean. Ima tutu tulang. Jadi hupasahat hami ma tu partingkian on tu tulang nami Sitohang. Laho pasahat dengke, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon, hami nami mantong, Bapak, anggiat ma disahat pasupasu tu hamu. Ayo sungkul. Bapak. Amang tua, Pak Angkoe Sinurat. Amang mudana. Amang mudana, Pak Rudi, Pak Rudi Sinurat. Tulangna, siapa? Parorot. Parorot. Songon i ma hata sian hami, lae. Torsempak Sitorus. Ingat paman tu tulang Sijabat. Raja Parmahan. Hadomuan tu songon i bere, boru bere, ibebere. Sama-sama ya, sama-sama ya. Halo. Di hamuna saluhutna raja i, hulahula nami, Sitohang. Songon i nang bona tulang, bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi. Raja nami, dipangido hami nian, di na panggoraon songon piga panganan, laos mangihuthon asa toho ate. Nangkiningan ma hulahula Sitohang piga panganan. Halo. Halo. Hami nuaeng sian huria manang kaum ibu na ro di bagasan tingki on, na dohot marlas ni roha di ulaonmuna. Alai sipangidoonnami tu pengantin baru on. Dibereng ho do mulai sian omakna hinan sahat tu sadari on tong dope diihuthon abangmu. Jadi pos do rohanami. Ala adong do gereja Pentakosta di luat na niingananmuna i. Na hudok disi, unang holan na tarpasupasuhon hamu gabe di Pentakosta. Tongkin nai gabe masuk hamu tu Islam. Oh, jadi sogot do songon i ate. Alai na nidok disi, parrohahon hamu ma. Ala sian dasarna do hamu, apalagi ho Rahman. Sian mulai tubu ho, sanga do ho huajari ho sikola minggu. Na marrumah tangga do ho di bagasan tingki on. Sebenarna nunga godang be pengalaman di ho na mangolu on. Molo songon hami, sai tarpaima do rohanami sabotulna. Andigan do mangoli nai ate, sai na roha do. Hape nga mangoli be ho di bagasan tingki on, las rohanami. I ma umbahen na ro angka inanta on nuaeng mambahen pujipujian na dohot marlas ni roha disi. Parsombaon ma di Tuhan siparholong roha i, ala asi ni rohana na manongtong i. Paluahon hita sian haholongon i. Taruli pasupasu sondang hatiuron i. Tung mansai uli do parsaoran ni huria i. Gabe sitiruon angka pambahenanna i. Dison ro do hami dongan sakarejoan pengantin. I ma di siala manjalo pamasumasuon hamu sian joro na badia sian Tuhanta i. Marsiala ma i, i ma sisada rasa do hita, sisada parsitaonon, sude kojero saluhutna, baik suka maupun duka, marhitehite i, songon na somal tabaen, di batu parani do saotik tumpak. Jadi di hata ni tumpak on dohonon nami ma, tintin ma na tinopa, langgu parangaraukna, tung otik so sadia pe na tarpatupa, Tuhanta ma manambai. Emma tutu. Hami ro do sian utusan Sarekat ni Sitorus. Tiga halak. I ma di las ni rohanta naung manjalo pasupasu pardongansaripeon si Rahman dohot boru Sinurat. Las ma rohanami, ai, nga leleng. Di siala las ni rohanami. Jadi. Dipatupa hami do sesuai do anggaran dasar ni Sarekat ni Sitorus naung dos ni rohanta i, boi do annon dipasahat pengurus sesuai dohot anggaran, ketentuan do anggota. Molo adong na hurang boi paboaonmu tu pengurus. Jadi songon dok ni pasa ma dohonon nami, sititi ma na isompa, hudung las ni ruma. Tung songon i pe anggaran dasar ni Sarekat Sitorus dohot boruna, bere dohot ibebere, sai godang ma pinasuna. I ma. Tu ito dohot tu lae na marsinta. Dison ro do hami sian punguan ni pomparan Ompu Tua Situmorang Sipitu Ama na tapungka i, boru, bere, ibebere. Hombar tu anggaran dasar na tapatupa, hita do mambaen jala hita do manjalo. Alani lae, ito, otik so sadia pe annon anggaran dasar ni Sarekat Sipitu Ama on, ba las ma rohamuna manjalo. Songon hata ni natuatua ma na mandok, sititi ma sihompa, holong las ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarpatupa ni sarekatta, Sarekat Situmorang Sipitu Ama, sai godang ma pinasu. Tanggal 28 KK. Sijaloonmu 27 KK ma. Garis ni sude. Dapot di tertulis di hamu buku. Ba songon pake hamu ma on, hombar tu ulaonta di bagasan sadari on.